Guys, nagluluto kita yan nahin adobong tilapia. Yan. Dugoon ta guys. Surat tayo ng adlaw. Tagtahan na yung tilapia. Tilapia marasa-rasa. Yan. Tangan panakot. Sibuyas, lasuna, labuyo. Luya. Yan. Butang tagsuoy. Butang tagtoyo. Butang tagbetsin. Para pagsunod tayo, sunagan niya. Magic sarap para maramlaom. Butangan tang paminta nga durog. Butangan tang dahon. Pampabango. Para tilapia nga adobo nga marasa-rasa. Yan na di pa marasa kaya di pa luto. Game. Koreanin lumaga na itong kalan. Nay. A few moments later. Guys, ito na. Oh my God! Wow! Luto na natin linuto nga adobong tilapia. Marasa-rasa.